قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم. Pokokna non matè ketemu sabâ' wajib neng. أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Mat. Mat. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. Ajâm. Bâdâ tandhâ è attas. فسجدوا. Anapa ma' lajâng ngadhebbhin hamzah, ngadhebbhin alif? Kapan ngadhebbhin alif, mestè lajâng. فسجدوا إلا, ya, lajâng kèya. إلا lajâng kèya. Jadi, polana ngadhebbhin alif. إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة. Kodhu meltè', qaf kodhu meltè'. ولا تقربا، تق، kodhu meltè'. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فأزلهما الشيطان عنها وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para tarètan sadhâjâ, alhamdulillah, bisa aderres Al-Qur'an sakaca. Mandhâr dhâddhi amal baik. Orèng adarus ghânjhârân ollè duwâ'. Ollè ghânjhârânna maca, pas ollè ghânjhârânna ajhâr. Ollè ghânjhârânna maca, ollè ghânjhârânna ajhâr. Mon maca bi'-dhibi'an karo ollèna maca, bâlâkka' ampon teppa'. Darusan kadhâ' panèka ampon nyata, teppa'. Sabâb sampèyan èpandu. Kaulâ onèng Qur'an ollèna mondhuk. Andi' ghuru kaulâ. Dhâddhi, insyaallah tidak diragukan polè bacaan kaulâ teppa'. Maka bi' sampèyan, mangkèn sampèyan èpandu, sampèyan noro'aghi kaulâ. Kènto berarti panjhennengngan sadhâjâ maca kalabân teppa'. Dhâddhi, insyaallah arep ghânjhârânna mandhâr ghu'-lagghu' dhâddhi amal baik. Mandhâr Qur'an nyafa'atanna dâ' dhân kaulâ sampèyan kabbhi, paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala è arè sè sossa. È akhèrat kènto sossa. Bânnè nyaman akhèrat kènto. Mon ka orèng sè bermasalah, ghimeng, mala akhèrat panèka petteng, tarètan. Dhâddhi jâgâ di kobhur, ta' ngatè'è pa-ponapa. Petteng. Tadâ' arè, tadâ' bulân, tadâ' bintang. Tapè mangkèn bi' Pangèran ghâjâna akhèrat kènto modèl èpalaèn. Sè dhâddhi ra'-tèra' amalla sampèyan. Dhâddhi lampuna sampèyan, Qur'anna sampèyan. Lampuna sampèyan, bhâjângnga sampèyan. Mon è ka'iyâ bâdâ PLN. Bâdâ PLN, bâdâ arè, bâdâ bulân, bâdâ bintang. Bintang mangkèn nè'-kènè' kan nèra'èn ka'issa. Jhâ' sè tadâ' bintang saba bulân, calèmodhân. Ta' ngatè'è pa-ponapa. Bâdâ bintang saba bulân ghi' pendhâ'. Peddhâng. Nyamana jhâlân ghi' peddhâng. Tapè akhèrat, kènto jâgâ dâri kobhur, langsung katemmo sè petteng. Ta' katemmo sè orèng sè salamet. Ta' katemmo sè orèng sè ma'emba sè salamet. Ta' katemmo sè bhuju' sè salamet. Ponapa polè katemmo sè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon orèng sè ta' salamet. Dhâddhi mangkèn panèka, kaulâ sampèyan pacakang. Pacakang, palebur, beramal. Ponapa ra-kèra sè èkasempadhin kaulâ sampèyan? Termasuk hadir dâ' ka pangajiân, noro' panduan Al-Qur'an, ya Rabb, mandhâr Qur'an panèka nyafa'atanna, nyolonganna paghi' è ajunanna Allah Subhanahu. Para tarètan sadhâjâ, pessen kaulâ, mon ngajhi Qur'an otabâ mau belajar Al-Qur'an, khusussa potra-potrana sampèyan ghi' kana', sènga' pateppa' ghuru. Kodhu orèng sè lakar la ngalamèn ajhâr Qur'an, pernah ngajhi, bâdâ ghuruna, pajellas. Jhâ' ajhâr dâ' ka orèng ghârâ-ghârâ odhâng. Kapan ajhâr ka orèng ghârâ-ghârâ odhâng ta' teppa' pamacan, Sampèyan rèpot du kalè. Rèpot du kalè. Sala sampèyan nyaman ngajhi panèka belum tanto teppa'. Èngghi dhing la ajhâr ka ajhârân sè bhendher sampèyan nabur ya beccè'. Dhâddhi kènto èalamè orèng dhâ-kadhâ ghulâ, umpamana. Kenapa? Dhân ghulâ nampung na'-kana' kaangghuy ngajhi Qur'an. Ternyata dhing ètanya'aghi hatam tello kalè, hatam du kalè, la mara salameddhân embi', la mara salameddhân ajâm, ternyata ghi' tao nèng maca Al-Qur'an ta' bisa. Èngghi dhing èpajhâlân to-nyalotto. Sènga' Al-Qur'an bâdâ atoran. "Warattilil Qur'ana tartila," èpakon tajwidin Al-Qur'an. Dâ' remma, èngghi noro' panduwân. Panduwân. Mon orèng sè cakang, sè sadar, ghulâ so sampèyan. Adâ' pensiun apa nèka? Kèdhi pola la dhâddhi embu' pambuwâ sè ngajhâr Al-Qur'an. Kèdhi pola sè dhâddhi emma' pas ambu sè ngajhi Qur'an. Kèdhi pola la ambu dhi pondhuk pas ambu sè ngajhi Qur'an. Kèdhi pola la ta' sakola madrasah pas ambu Al-Qur'an. Jhâ' adâ' pensiun apa nèka? Katekkun kodhu belajar. Tao lafal Al-Qur'an, mastèna ghi terro onènga tafsir Al-Qur'an sapanèka. Tapè bhunten lumayan mon orèng kampong, ta-kata ghulâ so sampèyan panèka, la cokop ghân tao bacaan Al-Qur'an sè teppa', alhamdulillah. Dhâddhi adâ' pensiun la panèka. Dhâddhi embu' ajhâr ka ana', umpamana. Ana' ajhâr ka ponakan. Kor teppa' sè ngajhâri. Dhâddhi, sakalèyan aghi', pagghun sampèyan bi' ghulâ èberri'in, ponapa nyamana, onèng bahwa orèng ajhâr Al-Qur'an sènga' jhâ' ajhâr dâ' ka orèng ghârâ-ghârâ odhâng. Kodhu maca Qur'an panèka sè teppa'. Dhinèng maca Al-Qur'an sè teppa', èator bâdâ tajwid. Tajwid bânnè kodhu mokka' kètab. Makè ta' afala. Ponapa? Èngghi horop qalqalah, èngghi idgham, idgham wajib, idgham jaiz. Makè ta' afala panèka, noro' panduwân Al-Qur'an dâri orèng sè teppa' Al-Qur'an. Dhâddhi mon lambâ' para tarètan sadhâjâ, panèka nyarè ghuru kalowar. He, tang lambâ' panèka bâdâ saghuru parajhân. Parajhân panèka talatèn Qur'an lambâ' ka sowor panèka. Makè Muhammad Zaini panèka. Èngghi. Ghi ghulâ bâri' acarèta ka sampèyan, orèng kampong ka'ènto. Èngghi nyarè bâdâ sè ka Ma' Kè Ridwan, bâdâ sè Ma' Kè Saleh. Ka'issa, bârâ' jhâlân ka'issa. Apa napa ma' nabung ka ka'issa? Bânnè rèng kampong, ta' onèng, bhunten. Tapè nyarè ghuru sè lakar betul-betul kompeten, ya, nèng mangkèn. Sè betul-betul onèng, malè ta' ngajhiin sala. Dhâddhi, sènga' tadâ' pensiun apa nèka. Kodhu endâ' ajhâr Al-Qur'an. Mon sampèyan ajhâr Al-Qur'an, ollè duwâ', ollè ghânjhârânna maca, ollè ghânjhârânna ajhâr. Allah, subhanallah, Bang. Sadaqallahul aliyyul azim. Mari ampon Al-Qur'an. Samangkèn pangajiân akhlak, tata krama, tata cara odi' sè salamet. Jhâ' mangkèn etika atau akhlak. Dâ' remma etikan orèng dhâddhi ana' ngadhebbhi orèng towa. Dâ' remma etikan orèng towa dhâddhi orèng towa ngadhebbhi ana'. Bâdâ tata cara kabbhi. Bâri' abahas tentang apa? Santrè. Orèng nyantrè bâdâ tata kramana. Ètiti' berrâ'aghi bi' ghulâ santrè ka tata kramana sè palèng penting kodhu niyaddhâ bhâghus, nyarè èlmo. Kodhu lillahi ta'ala. Bânnè sakèng nyarèya karamat, bânnè sakèng nyarèya terro èhormadhâ orèng, bânnè sakèng ponapa nyamana caèra, èngghi, ponapa nyamana ghâllu ekonomi, ta' ollè. Kodhu semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma karena Allah kowa nyarè rènan Pangèran, sabâb Allah Ta'ala rèna ka orèng ngajhi, ka orèng onèng. Allah Ta'ala lebur ka orèng onèng, Allah Ta'ala aberkadhi dâ' rèng onèng, Allah Ta'ala arahmati dâ' rèng onèng. Dhâddhi kènto nyarè èlmo kèng terro èkaleburna Pangèran. Kènto, ètètè' bertaghi panèka. Samangkèn langsung dân kaulâ mokka'a akhlak ngadhebbhi orèng seppo. Mon santrè panèka bi' kaulâ tètè' bertaghi, mon dhâddhi santrè saènga' pajhujhur. Ana'na sapa bhâi. Ana'na ma' kaè, ana'na bu' nyaè, ana'na rèng kampong, ana'na rèng kottha, ana'na rèng dhisa. Kapan ngajhi aghâma kodhu lillahi ta'ala. Sènga' jhâ' ong-saongngaghi moso parlon tabu' ta' ollè. Panèka kaparlowan sè palèng penting è bâkto ngajhi èlmo aghâma. Kadhi ator bâri', orèng kènto kodhu andi' atoran, andi' tatakrama, andi' akhlak, ngadhebbhi pasèra saos. Sabâb kaulâ so sampèyan ta' kadhibi' è dhunnya. Jhâ' sènga' kadhibi' ta' ponapa, makè tèdungnga dungset, tadâ' masalah. Ajhâlâkang tadâ' masalah. Èngghi. Mola neng-enneng kadhibi' è dhunnya. Tadâ' orèng. Tapè mon sampèyan è sekitar sampèyan bânnya' orèng, jhelling orèngnga. Mangkèn è adâ'na sampèyan bâdâ rèng towa. Mangkèn è adâ'na sampèyan bâdâ tatangghâ. Mangkèn è adâ'na sampèyan bâdâ bhâlâ. È adâ'na sampèyan bâdâ ghuru. È adâ'na sampèyan bâdâ santrè. Kènto kan berarti abâ' ta' neng-enneng bi'-dhibi'ân è alam dhunnya, kodhu andi' tergantung pasèra sè èadhebbhi bi' sampèyan. Samangkèn tatakramana ngadhebbhi orèng seppo. Penting iki ngaonèngè ka rèng seppo. Sabâb dhâng-kadhâng mondhuk sajân pènter, sajân alèm, sajân langka ka rèng towa. Bâdâ dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng asèksa'an ka rèng towa. Bhendherna kèrèmanna 500, pamènta 1,5 juta. Engko' mon ta' èkèrèm 1,5 juta, engko' molèya. Bâdâ kadhâng nekkan-nekkan kadhâng panèka. Panèka bânnè rèng mondhuk panèka, panèka komaran kèng bânnè mondhuk. Tatakrama ngadhebbhi rèng seppo. Onènga sampèyan, saongghuna orèng seppo sè duwâ', panèka sabâb parantara èkaandi' bâdâna pottra. Dhâddhi bâdâ pottra polana bâdâ rèng towa. Jhâ' sè tadâ' rèng towa ta' kèra bâdâ. Kalabân artè, jhâ' sakènga tadâ' orèng seppo duwâ' ta' kèra bâdâ pottra. Bân saongghuna orèng seppo duwâ' panèka salalu malolo perhatian dâ' pottra. Rèng towa panèka perhatian dâ' pottra. Artèna, jhâ' sakènga tadâ' perhatian orèng seppo sè duwâ', maka yaktèna ta' senneng pottra. Sampèyan sè senneng mangkèn, alhamdulillah sehat wal afiat. Alhamdulillah èparèngè kellar mellè rambing sè sebbit è kakodhung umpamana. Alhamdulillah, èngghi dhâng-kadhâng sè sempat asello'an umpamana. Dhâng-kadhâng alhamdulillah, ponapa nyamana, ghering. Nang, Bing. Ghering, kènto bâdâ sè perhatian, kènto rèng towa sè aperhatian kabbhi. Mon tadâ' rèng towa, èngghi sampèyan ta' senneng odi' alam dhunnya. Maka dâri panèka, Allah Ta'ala nekkan dâ' ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan orèng manossa. Èpakon rèma. Qala Allahu Ta'ala, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kènto ayat dâri Al-Qur'an. Allah Ta'ala makon dâ' ka manossa. Èpakon dâ' remma. Nomer sèttong, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Awâjibhâghi Pangèran sampèyan, Muhammad, sopajâ sampèyan panèka ta' ollè nyembâ kecuali kepada Allah. Sènga' jhâ' nyembhâ'ân ka orèng, sènga' jhâ' nyembhâ'ân ka ghunong, sènga' jhâ' nyembhâ'ân ka mano', jhâ' nyembhâ'ân ka arè, tapè sampèyan kabbhi èpakon nyèttongngaghi nyembhâ dâ' ka Ghustè. Panèka sè nomer sèttong. Nomer dua, "Wa bil walidaini ihsana." Bân nomer dua, manossa panèka èpakon bi' Allah Ta'ala, èpakon bhâghus ka rèng towa duwâ'. Dhâddhi pertama èpakon nyembhâ ka Allah Ta'ala, nomer dua èpakon bhâghus ka rèng towa duwâ'. Palaèn rèng towa duwâ' so orèng laèn. Rèng towana palaèn. Hormat, molja'aghi, aghungaghi ka'dinto rèng towa. Tatakramana sampèyan ètekkan sapanèka. Bhunten, sèngko' mon rèng towa panèka makè ta' hormat bi' ana'. Kalabân ta' patè naghi rèng towa. Kèng sè naghi ya tatakrama mangkèn Allah Ta'ala. Orèng ana' kodhu betul-betul hormat dâ' ka orèng towa sè duwâ'. Mon rèng towa jhelling bi' sampèyan, ka'issa' mola teppa'an ana' panja-manjan, lajur kalajur dingano songgu ya ana' ètorot bi' rèng towa. Èngghi? Ètorot. Ta' patè naghi rèng towa panèka. Ana' ja-mamanja, ja-mamanja ta' bâdâ nyaman, anger-ènger. Rèng towa pagghun ngala' ka ana'. Ta' patè tuntut. Kèng karo mangkèn, dhing la sampèyan bâlik, sampèyan dhibi' ètuntut bi' tatakrama, polana bi' Allah Ta'ala èpakon dhâddhi rèng baik ka rèng towa sampèyan. Ngartè, èngghi? Dhâddhi, ka'dinto bi' Allah Ta'ala ètekkan, èpakon bhâghus ka rèng towa. "Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma." Lamon dâpa' ongghu, bâdâ sèttong kakè, orèng towa jârèya dâpa'. Sala sèttong orèng towa duwâ', dâ' ka towa. Ghi' rèng towana kakè, rèng emma' otabâ embu'na dâpa' ka towa. Rèng towa panèka dhâng-kadhâng enga' na'-kana' polè. Orèng towa dhâng-kadhâng enga' na'-kana' polè. Dhâddhi orèng panèka ghi' kana'an manja masakat, nyaman, ta' kèr-pèkkèran ponapa, èngghi nyaman na'-kana' kènè', jhâ' na'-kana' lagi. Dewasa, dhing la bâlik pènter. Sellu'-bellu'en parkara tao. Sèttong, duwâ', tello', empa', onèng. Bârâmpa? Bitonganna can rèng pènter. Tapè mon na'-kana' dhâng-kadhâng ta' onèng, sèttong, duwâ', tello', empa'. Èngghi ta' onèng. Nyaman na'-kana', dhing lo towa sakonè', onèng, pènter. Kan-ngakan dhibi', ala-kèla dhibi', alânjhâ'ân dhibi', masak-masak sendiri. Èngghi. Nah, ka'dinto ampon la dewasa. La dhing la dâpa' ka omor 40, ka'dinto manoron. Manoron dhing dâpa' omor 40. La molaè ngalolè. Dhing ano kacamata bâdâ matana sarè, kemma tang kacamata kèna, kowa. La molaè ngalolè. Dhâddhi, terros sajân towa, sajân towa, sajân towa. Dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng. Dâlâ ta' bisa arèng ka sè nora, dâ. Kento' sareng pacoropot ya dan kompo ya. Ta' todhu sapa. Bhender èngghi, Bi'? Ka'dinto rèng towa. La è masa-masa towa panèka bi' Allah Ta'ala èpasènèn. Sènga' pola rèng towana kakè la dâpa' towa, baik emma' otabâ embu', sènga'. Dâ' remma, atoran bi' Allah Ta'ala, "Fala taqul lahuma uffin." Sènga' kakè jhâ' ngoca'an, "Up." Ta' bâdâ orèng kampong. Nang, nang. Nya'-nya' pettha, bâ'na towa. Sènga'. Panèka sè duka Al-Qur'an, la, Pangèran. Bi' Pangèran, sènga'. Rèng towa. Dhâng-kadhâng rèng towa panèka nyaman, ta' èberri' abhânta sakalè. Nang, nang, Bu'. Ah, bâ'na towa. Arè bhânta na'-kana' ngodâ, nang, nang, Bu'. La pèk-pèk kakè. Kowa. Èngghi. Panèka bi' Qur'an langsung nèka. Sampèyan èghighiri mon sikap kadhâ' panèka. Rèng towa palaèn. Ollè sampèyan mon kabhâreng ompamana atamba ka kanca, atamba ka santrè, atamba nyaman ka sapopo, tapè mon rèng towa kodhu paistimewa bi' sampèyan. Sapanèka. Tèngènga' ka panèka, orèng matè embu'na kadhâ' ghulâ panèka, segghut kasta. Duh, engko' korang ghâtè ka embu'. Sabâb ghulâ nyaman embu' panèka, ghi' nyaman embu' ghi' sowarghâ. Teppa'an kan masa kadhâ' ghulâ. Segghut èbu nèka èpek, aduh, dâ' remma kakè san. La panèka èkasta bi' ghulâ mangkèn. Embu', iyâ bhunten ghulâ ta' sikap akantha rèng kampong, bhunten ka embu' ghulâ èngghi ampon, artèna ghulâ lèbât è adâ'na embu' bi' ta' bângal. Tapè ghulâ ghi' kasta, kadhâng panèka ghi' kasta. Tèngano lambâ' èbu panèka, dhing entar ka Mekkasân. Kan embu' ghulâ rèng Mekkasân, tarètan. Dhâddhi èbu panèka dhâng-kadhâng samènggu sakalèyan entar ka emba è Mekkasân. Ka Mbah Zainab, emba ghulâ. Tan-tarètan bâdâ è Mekkasân kabbhi. Èbu panèka dhâng-kadhâng èngghi mola tadâ' sè ngaterra nyarè ghulâ. Èngghi ghulâ nyamana na'-kana' ghulâ dhâng-kadhâng kècèng tadâ', kècèng mogok, tèng mogok tèdung, ta' nèng jâgâin. Panèka mangkèn èkasta bi' ghulâ. Duh, nèser tang embu' lan. Ta' èngghi? La panèka bhânta, panèka conto'aghi ka sampèyan. Dhinèng embu' luar biasa ghâtèn ka ghulâ sampèyan. Èncan sè ghellâ', jhâ' sènga' tadâ' rèng towa ta' kèra bâdâ ana'. Dhinèng embu' nga-tengnga malem kor ghun acaèk ana'na. Iyâ-iyâ sè nangès, jâgâ makè dhu-katondhu. Akemmè, jâgâ makè dhu-katondhu. Makè la ghering. Mala mon embu' sè ta' empan nèser ka ana'na, ma' polè ana' ghering. Ana' ngakan nyaman, adhut-sèrèdhut sè ngakan, nangès embu'na. Dhâri nèser ka, bhender èngghi? Masya Allah. Orèng kadhâ' panèka bi' sampèyan èlangka'ana, buh, korang ajhâr. Sè ghighir bânnè ghulâ, Al-Qur'an. "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Awâjibhâghi Allah Ta'ala. Ghi, qadha, amastèyaghi Pangèran sampèyan Muhammad. Ghi, "Alla ta'budu illa iyyah." Ta' nyèttongaghi kakè kecuali kepada Allah. Terros, "Wa bil walidaini ihsana." Sènga' engko' matoro' rèng towa duwâ' sènga' hormat. Jhâ' sè tadâ' rèng towa duwâ' ta' kèra bâdâ kakè. Èngghi. "Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma, 'indakal kibara ahaduhuma, ahaduhuma." Mon rèng towana jârèya pa' katowa, imma emma'na towa kaadâ', otabâ embu'na towa kaadâ', otabâ jhâman dua-duanya padâ towa, la ngololè. "Au kilahuma, fala taqul lahuma uffin." Sènga' kakè jhâ' ngoca'an, "Of, la, jhâ' ro'-noro' bhânta na'-kana' kènè' kakè, ma'. Neng-neng, tèdung-tèdung." Ghi, ghulâ bânnè ta' onèng ka odi'na rèng kampong. Mon ta' kalèro, emma'na nenggo'aghi panjhâng. Malan cak-pancak cèthagghâ kowa. Rèng towa. Hah? Dalam sepeda motor. Mon mènta sepeda motor. Iyâ. Èngghi. Dhâddhi panèka èngghi, panèka parlon. Apa-napa? Ma' pas sampèyan bâdâ na'-kana' matè'na emma'na, ma' bâdâ na'-kana' neggu' panjhâng untuk emma'na, ma' bâdâ ana' sapanèka. Ta' onèng ngèdhing panèka. Apa-napa? Jhâu dhi pangajiân. Kabhâr dhi Qur'an ta' dâpa' ka orèng panèka. Panèka kèng parembhâghân panjhâng otabâ parembhâghân takabuwân otabâ arè' nyaman sè èpokolaghi ka rèng towana. Èngghi. Èngghi. Dhâng-kadhâng pèssèna èwot-cowot. Rèng towana ghendheng ècapo' tuyul jân. Pèssè èlang. Adâ' karèna ponapa, Ma'? Poko'na tuyul panèka bân malem. Èngghi, nyabâ' kalambhi pakaè è labâng, adâ' pèssèna. Ano, nyabâ' è lem-lemarè, tadâ' pèssèna. Dhâng-kadhâng bherrâs, Ma'. Bherrâs èwa'-ghâruwa' bi' tuyul, dhinèng èjhuwâl bi' ana'na. Na'-kana' teppa'na la ghilâ'ân, mangkèn ghân ta' andi' pulsa. Ghân ta' andi' pulsa. Makè bherrâs èjhuwâl. Gitu. Kènto èpaènga' ghulâ sampèyan. Lah, mon panjhennengngan para tarètan sadhâjâ onèng rassana langka ka rèng towa, kasta sampèyan, bhunten sampèyan ghi' èparèngè pintu, èparèngè lobâng, èparèngè labâng bi' Allah Ta'ala kaangghuy atobhât. Dâremma pasegghut akèrèman istighfar ka rèng towa. Kènto dhâddhi poran sampèyan. Bâdâ na'-kana' mangkèn langka ka rèng towana. Dhâddhi kèngan rèng towana, Jhâ' la ngènèng man-ka'emman bhâi. Èngghi. Jhâ' akèrèman ka makè Sin Haji, Fatihah. Jhâ' akèrèman ka makè Ridwan, Fatihah. Emman bun kaadâ' lu. Sabâb panèka, dhâng-kadhâng makro ghun ngaholen bhuju' man-ka'emman, kè sabhuju' taji bân apa? Èngghi. Sè holen, rèng towa ta' nga'-kènga'è. Kan bhuju' nèng sarembu' bhuju' taji panèka. Èngghi. Ènca'an lambâ' bhuju', ènca'an kala sambung, pas taji nè. Ma' bâdâ bhuju' nyambung. Panèka tanda tanya. Dhâddhi, ghulâ èlmo kèya panèka ka sampèyan. Jhâ' kor-sokor ngala' bhuju'. Kor amèmpè tèdung ta' kèla rowa, aolo kalao', mon parlo tèdung dungset, amèmpè bhuju' èbân kan merrèng. Pèpèsèn congkop. Manapa? Dhâng-kadhâng nèyola kadhâ' panèka bi' sètan, orèng lebur, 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 kop-congkop, kop-congkop panèka. Polana kenceng bânnya' orèng nyekkar rèsa. Ollè nasè', lambâ' ghi' bhuto nasè'. Dhâddhi jhâ' bur-lebur, aghâbây bhuju' mangkèn, bhuju' sè bâdâ bhâi. Oke. Pon. Dhâddhi bi' Allah Ta'ala èpakon jhâ' ca'-ngoca'an kasar ka rèng towa. "Wala tanharhuma." Sènga' jhâ' nyentegghân ka rèng towa duwâ'. Nèka. Tata krama. Dhâddhi, bâlâkana para tarètan sadhâjâ, sampèyan andi' pottra sabâ' è madrasah. Kèsa sampèyan èservis ana'. Mon kodhung ta' onèng kabhâr perkara panèka, ana' mon ta' ollè hidayat, makè rèng towana pok-tapok. Èngghi ta' èngghi? Kènto ajaran Al-Qur'an. Èpamaso' madrasah, èpamaso' langghârân, èpamaso' dâ' ka pangajiân, èpalebur mayuna, èajhâri mayu kèdingngaghi, na'. Lumayan malè enga' na'-kana' kèsa. Bânnè, wah, ngongkor dâ' èlmo panèka. Sènga', bâdâ sorat dâri Pangèran setiap saat ka ghulâ so sampèyan. Sarat dâ' remma, sorat dâ' remma, èator bi' Allah Ta'ala gaya hidup panèka. Ènto, sampè' ka rèng towana ta' ollè sampèyan kerrasan so rèng towa mon abhânta. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ngoca' sampèyan, rèng Kanjeng Nabi bân ommaddhâ, dâ' ka rèng towa duwâ' kalabân dhâbu sè lemah lembut. Dâ' emma' jhebbhing, "Èngghi, Bu." Atau mon ta' so, "Apa, Bu?" Ah, sanèka. Bânnè pa' jhunga dârâghân. Dâ' emma' kacong jârèya. "Apa, Ma'?" Iyâ, iyâ. Wa' kala' ghi' koca' lèghâr, kala' dhibi'. Kowa. Bânnè sè sapanèka, ta' ollè. Kènto Qur'an sè ta' maghi. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل. Dhâddhi rèng mondhuk, abhânta ka rèng mondhuk. Bânnè terro dhâddhiyâ imam malolo. Bânnè terro dhâddhiyâ ma' kaè malolo. Bânnè terro dhâddhiyâ ustad malolo. Orèng ngajhi pabeccè' abâ'na malè dhâddhi orèng baik odi' alam dhunnya. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi servis kèsa. Mèlè mondhuk. Dâ' remma, èpamondhuk kalènteng, polana ma' kaèn bisa ajhita' ongghu dâ' ka santrè, dhâddhi lè'-molè'na malè dhâddhi na'-kana' sopan ka rèng towa. Èpamondhuk ka Sidogiri, èpamondhuk ka Kraksan, èpamondhuk ka Batu, è Malang, umpamana panèka. Ampon la terserah sampèyan. Pèlè kemma ana'na sè èpabecce'a. Dhâddhi mondhuk kèsa, bânnè èpamondhuk kèng terro dhâddhi ustad. Dhing dhâddhi ustad èhormat orèng bânnè. Nomer 2000 kèsa. Sè nomer sèttong abâ' dhibi'in ghâllu. Sabâb abâ' dhibi'in mon ta' onèng tata krama, ghâllu dâ' remma sandiya binè, ta' onèng ngator binè. Makè binè ta' bhâjâng, dhâddhi orèng binè nakal, orèng binè solèt ètoron. Cè' la ta' tao sè ngatora. Andi' ana' ta' onèng ngator ana', andi' kompoy ta' onèng ngator kompoy. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati." Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Kakè odi' alam dhunnya rè tanggung jawab. Kakè kodhu èpertanggungjawabaghi è ajunanna Allah Ta'ala. Apa kakaluwarghân kakè jârèya?" Sadhâjâ. Kakè rèya nyamana ghâllu èberri'na arta bi' sèngko' èpangakan, èpadâ emma arta jâ bi' kakè. Bân ollè dimma arta jârèya? Ollèna resmi apa ollèna ngèco' kakè? Tanya'aghi ghu-lagghu'. Bhunten ta' tanya sapè Pangèran. Tanya'aghi. Dhâddhi ka'dinto malè ghu-lagghu' ngeppè' sango. Jawab, ya, ajunan Allah Ta'ala, madhâddhi orèng baik. Ka'dinto pèssè pangajhi. Ka'dinto langsung instruksi dâri Allah Ta'ala dâ' ka sadhâjâna manossa, èpakon bhâghus ka orèng towa duwâ', "Wakhfid lahuma janahadz dzul." Tako'a bân andhâp sampèyan untuk orèng towa duwâ', dâ' ka lèmbângnga èna. Dhâddhi mon ka orèng towa duwâ' kodhu èna, dâ' ngendhep ka orèng towa. Bânnè ka ma' kaè malolo, ka orèng towa pokokna ngendhep sampèyan. Masthèna atorra sapanèka. Can sampèyan, "Jhâ' ta' biyasa." Iyâ, ta' biyasa, jhâ' ta' tao ngèdhing. Cellèng bi' sampèyan, atorra ma' kaè sobu nyaè dâ' remma ka orèng towa. Cellèng. Nah, èngghi? Èngghi. Sampè' bâdâ sè ta' bângal lèbât è adâ'. Ta' ngakan mon ta' dâlâ'ân rèng towana ngakan. Sampè' atoran sajhâu panèka, panèka atoran sè bâdâ è pondhuk pesantren, ompamana ma' kaè èngghi nyaè panèka atoran ka rèng towa panèka laèn so rèng kampong. Tènèng palaèn padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, padâ èdhâbuwin so ayat panèka, sènga' jhâ' kalangka ka rèng towana. Panèka, la dhing sampèyan ta' bisa jhidhâ' dhibi' ka ana', maka èpassra'aghi minimal ka madrasah. È madrasah bâdâ atoran. Ghenna' atoran è madrasah. Artèna orèng maso' madrasah panèka, ghân lobâr di madrasah lumayan, ampon kennèng ngator, ta' èngghi? Èngghi. Tapè, èngghi pagghun tatakrama panèka kodhu èkala' dâri pangajiân. Èngghi. Ka'dinto kabhâr dâri Allah Ta'ala, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Adhâbu sampèyan, "Pangèran, nèserra ajunan towan dâ' ka rèng towa duwâ'. Akadhi sè nèser rèng towa duwâ' dâ' bâdân kaulâ, dhân kaulâ ghi' bâktona ghi' kana'. Rèng towa nèser ka kaulâ. Kaulâ tako' tabhârângka' labu ka pacerrèn, ètegghu', tako' kaulâ labu, sènga' conga' labu, sènga' bing, sènga' ghâggâr, èberri'in kalambhi, èberri'in pakan, panèka, paghi' nyè-nganyèya." Ta' ollè. Rèng towa la cokop bhâghus ampon ka ana'. Panèka tatakraman ana' ngadhebbhin orèng, mangkèn bâdâ tatakraman rèng seppo ngadhebbhin ana'. Dâ' remma dhâddhi rèng towa. Bânnè kor-sokor dhâddhi rèng towa, wah, nyaman ngala' sè nyamanna dhibi'. Bâdâ tatakraman ngajhârin ana', ngadhebbhin ana'. È antarana orèng seppo tatakraman panèka sè bânnya' cècèr mangkèn. Jhâ' sampè' ana'na èpakanè bhârâng haram. Nah, nèka. Jhâ' sampè' ana'na èpakanè bhârâng. Dhâddhi mon sampèyan makanè bhârâng haram ka ana'na, enjâ' sampèyan bellas, tang ana' malè kennyang, tang ana' malè aderrep. Tapè kèsa apoy sè èbâghi sampèyan. Ana' ta' sadar. Èngghi ta' èngghi? Ponten, Ma', jhâ' ghulâ bânnè malèng, ghulâ bânnè rampok, ghulâ bânnè ngampa'. Bânnè malèng, ngampa', arampok saos bhârâng haram panèka. Bânnè panèka. Bhârâng haram ko bhârâng sè ta' sah è syara'. Èngghi, panèka pas bi' sampèyan èpakalaghi ka ana'. Èngghi. Bâjâ ghel-togellâ mangkèn nyaman orèng kampong panèka ta' perhatian dâ' ka nyaman hak waris umpamana. Sabâ. Panèka bhendherna nyaman ta' èkadhibi'in. Tapè sabâ panèka bi' sampèyan ta' èkadhibi'in, tan-tarètan ta' èberri' umpamana. Sementara panèka mon ta' resmi. Ghulâ sampè' onèng dâri sèttong ghuru. Ètèngghina. Messen ka ghulâ sènga' iyâ, jhâ' abhâjânganè sabâ rowa. Ghulâ ta' nyebbhudhâ. Sabâna ta' nyebbhudhâ. Orèngnga ta' nyebbhudhâ. Apa-napa? Ghulâ matè bâgi abhâjâng. Arowa tanana ta' bèrès satarètan. Kakè mon abhâjâng Isya, bhâjângnga ta' ètarèma. Dhâddhi parlo panèka kasab halal panèka parlo. Mèla ghulâ ngoca' ka na'-kana', kè'-lakè', putra-putri, pondhuk pesantren ngoca' dhân ghulâ, "Mayu, pabhâjâng ngajhi patao haram halal." Tapè kakè tadâ' salana kakè ajhâr, cerdik. Orèng tao nolès kabbhi, kakè kodhu tao nolès. Orèng tao bahasa, kakè kodhu tao bahasa. Kakè orèng tao komputer, kakè kodhu tao komputer. Arapa? Ma'lè kakè rèya padâ sobhângsa rèya, dhing la padâ sobhângsa kakè bisa kerja sama. Mon kakè goblok, ta' bisa kakè. Dhing la kakè goblok, iyâ pakro ghun ngèbârè', jadi rok-nyerok goblok. Aghubâng ka bârâ' ka tèmor. Èngghi. Dhâddhi ghulâ ètèngghina. Ètèngghina kènto mokka' pangataowan ghâl-togghâl SMK. Kènto èlmo kejuruan. Kejuruan kènto jurusanna ajhâr kerja. Ta' ponapa. Jhâreng ghi' lagghu, yang-sèyang lem-malem la ajhâr kètab. Ta' ponapa, tekka' nyaman seminggu sakalèyan ajhâr kerja. Paham èngghi, Bu? Ponapa, na' kala' pondhuk kassa' bâdâ èajhâri ajhâi. Iyâ, iyâ, ajhârân, iyâ. Tata busana, iyâ. Ajhâr ajhâi. Èngghi. Panèka dhâng-kadhâng ro-ngaro. Orèng sè padâ saghulâ. Jhâ' na'-kana' entara ngajhi kètab bi' kakè. Pas èajhâri ajhâi. Èngghi. Jhâreng kètab ghi' lagghu, yang-sèyang lem-malem la ngajhi kètab. Èbherri'na ajhâr panèka bânnè kèng èajhâri tama', kèng èajhâri mandiri. Dâ' remma, ta' tergantung orèng laèn. Èngghi mon andi' lakè sè ngèngonè. Mon ta' andi' lakè, ompamana ta' bisa ngèngonè, abâ' ponapa? Ngèco' èngghi. Arampok èngghi. Dhâddhi, lumayan na'-kana' tao tata busana palèng pola palèng bhunten dhâddhi tokang jhâi'. Sapanèka ta' èngghi? Bânnya' kodhu lakè'an ghu komputer. Berkembang pon mangkèn, ta' ennèng nama kona. Èngghi. Tapè, pagghun oca' sè ghellâ', ta' adhingghâl la ka bhârâng sè lakar la tojjhuwân mondhuk ngajhi kètab. Ta' ambu kètab panèka. Na'-kana' dâlla' serro, èngghi dâ' remma serro. Arè pondhuk apa rè nyan, nyan, dâ' remma. Pondhuk ta' tolanon dinna'. Èngghi jhâ' ghulâ èotang. Mon lanona èotang. Panèka sennè ghulâ sapanèka. Panèka to ghulâ sa'-pasa'an panèka. Ghulâ ta' neng-neng ghulâ. Marèn panèka marèn buku pangajiân sampè' dâggi' kol 11. So rèng-bhâreng, rèng-bhâreng, tan-tarètan. Bânnè kèng pamèr ghulâ ka sampèyan, tapè ghulâ mas'alan kaèlmowan panèka ghulâ nyèpcèp. Lakar èlmo panèka cè' bhuto nongghu. Dhâddhi orèng sè andi' pangataowan nè'-sakonè' tekka ghulâ kodhu lambâ', tarètan. Èngghi. Panèka sampèyan ta' mènta, makè ghulâ terro adarasa Qur'an, makè adâ' rèng namoy sapanèka ghulâ. Adâ'. Panggil sampèyan. Nèka ghulâ kèng niyat lambâ'. Sabâb èlmo nèka sadhâka. Sampèyan ollè ghânjhârân, ghulâ andi' amal. Sapanèka ta' èngghi, Bu? Pon. Dhinèng tatakraman ngadhebbhi orèng seppo, panèka bâdâ 14. Sè 14 panèka. Nomer sèttong, atoro' parèntana orèng seppo, sè duwâ', sèrèn ma'siyat. Dhâddhi sampèyan kodhu toro' rèng towan, kor bi' rèng towan ta' èsoro ma'siyat. Mon èsoro ma'siyat, jhâ' endâ'. Jhâ' bhâjâng bhing, ma. Jhâ' endâ'. Ngèco' bhing, jhâ' endâ'. Mon parènta laènna ma'siyat, sampèyan wajib atoro'. Sèttong. Nomer duwâ', nyèyom astana orèng seppo, duwâ', ngalèkana asalaman. Dhâddhi pabhidhâ so asalaman sareng laèn. Kala' tanangnga sèyom tanangnga. Mon rèng lambâ'ân, rèng kampong asalaman sareng towan padâ lu-julu. Adâ' ta' bâdâ cambur è antarana ana' sareng seppo. Lambâ' panèka, lambâ' ma' ghâ seppo panèka onèng duka ka sèttong orèng. Ka sèttong orèng, orèng sèttong orèng panèka ngèbâ sapè ka rèngghina. Sapè kurban. Talèsanna rajâ, ghulâ enga' bhâi laon langghâr. Èkakurban ka Mang Juhari. Emma'na manonton sapè. Ana'na jhâlân akang-patakang ya, adâ'. Dhâddhi bi' Mang Juhari, ya, ya, ya. Aro sapa ro, è budina kakè ro? Emma'. Jhâ' dâ' iyâ kèro man kakè ro. Tingkah kakè ngadâ' sajâ la tinggal man sabâ' è budi. Kèto adat, adat sapanèka, orèng kampong, encan sè ghellâ', ta' ngèdhing berta. Tapè adat kènto dhi Kanjeng Nabi Muhammad, sampèyan èpakon rèng towa palaèn. Sampè' mon salaman sampèyan palaèn, mon so salaman so rèng laèn. Èpakon nyèyom tanangnga. Nomor tello', adu'a bagus untuk orang tua dua. È sabbhân marèn bhâjâng, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Nèka du'a nyo'onnaghi saporana towa. Bâli polè. "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." "Rabbighfirli warhamni." Oh ya. "Kama rabbayani shaghira, rabbighfirli wa liwalidayya." كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني. Ma'nana رب اغفر لي, Pangèran, sapora'aghi dân kaulâ, Pangèran. ولوالدي, bân neng towa duwâ' bhâdhân kaulâ, Pangèran. Dhusana sapora'aghi. وارحمهما كما ربياني صغيرا. Pangèran, kanèserrè neng towa duwâ', Pangèran. Papadâ orèng towa sè nèser ka bhâdhân kaulâ, lambâ'. Panèka artèna, Bu, ghi? Jhâ' kaloppèn bân marèn bhâjâng. Rama can? رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما. Polè, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني. Panèka nyamana du'a birrul walidain. Mon è pondhuk, bâdâ birrul walidain panèka èbâca bân arè Jum'at. Bâdâ nara lèma lèmpèr. Kènto pola kompol neng majelis Bin Rajih, panèka èbâca du'a birrul walidain. Istimewa, bhâghus panèka. Panèka kawâjibhânna sampèyan. Jhâ' andi' du'a orèng laèn ghâllu. Untuk rèng towa duwâ'. رب اغفر لي, Pangèran, nyapora ajuwân-tuwân dâ' bhâdhân kaulâ. ولوالدي, bân kaangghuy rèng towa duwâ' bhâdhân kaulâ. وارحمهما كما ربياني صغيرا. Pangèran, tangènè sèrèn. Pangèran rèng towa dân kaulâ sè duwâ'. Papadâ moso nèser rèng akadhi sè rèng towa pernah nèser ka dân kaulâ. Nomer tello', nomer empa'. Jhâ' makajâ sowara sampè' angongkolèn dhâbuna orèng seppo sè duwâ'. Jhâ' nyèntaghân, jhâ' nyarèngan sobhân tan rèng towa. Lèma', andhâp è ajunanna orèng seppo duwâ', artèna andhâp kowa èngghi jhâ' ngal-mangangal, hormat rèng towa duwâ', èngghi. Nomer ennem, jhâ' mapas ologhân dâ' orèng seppo duwâ'. Mapas ko pangolok nyaman. Iyâ, bi' ana'na èolok sèra nyaman emma'na. Dâri, paman, bi' ana'na. Nèka mapas, kodhu ngoca' emma'. Bapa', ayah. Bâdâ sè ngoca' olok ayah, yâ? Ayah. Mon rèng dinna' abi, aba, èngghi, bâdâ rèng dinna' ngoca' daddy. Èngghi, Hamid panèka la pola, nèng dâ' Cèna. Èngghi, ana'na ngoca' daddy. Bâdâ ngoca' aba, bâdâ ngoca' ayah. Bâdâ ngoca' ayah, bâdâ, yâ? Bâdâ ngoca' ayah. Panèka. Oke. Ngalantang pon mangkèn panèka. Laèn. So lambâ' laèn. Lambâ' bâto ghi' lèca'. Ghi' ghâli, yâ. Lambâ' bâto ghi' lèca', mangkèn bâto ghâli, yâ. Laèn pon mangkèn. Ngalantang na'-kana' mangkèn. Sènga', jhâ' pas-mapas ka rèng towa. To ghulâ-ghulâ ka rèng towa ngoca' kai. Makè Johari panèka, ghulâ ngoca' kai. Ka' Jasuli, ka emma'na ngoca' emma'. Ghulâ ngoca' kai. Ghulâ ngoca' èbhu. Sè malèng ghulâ lambâ' èbhu, lambâ' èbhu kan rèng kottha. Ghulâ lambâ' ghun-segghun bâdâ è Mekka, sanjhâ ngembhu' rèng kottha. Dhâddhi laèn ghulâ so Makè Suli, Makè Suli kèsa duk-taghâduk ka ma' kaè malolo. Ka adâ', ka bhuju' tompar, ka budi, ka bhuju' toket, ka kanan, ka bhuju' todhungè, ka kiri, ka bhuju' taloja, ka bhuju' ompul. So Makè Suli, mon ghulâ. Ghulâ saparo'an ghulâ. Ghulâ ka rèng tèngghina. Sè ka toket otabâ, tapè ghulâ saparo'an orèng Mekkasân ghulâ. Èngghi, dhâddhi ghulâ bâdâ gaya laèn ètèmbhâng moso orèng kaya. Kènto ngoca', rèng towa ngoca' kai, pas ka embu' ngoca' èbhu. Panèka pas ngobbhâr Hamid ana'na, ngoca' daddy. Oke. Oke, terros nomer pètto', anyambhâdhin panggilna orèng seppo duwâ'. Nyambit pon èolok. Husna, Husna ta' nyambit, pakro nyandher orèng. Wah, apa mala lok-ologhân bhâi. Bâdâ orèng sapanèka. Bânnya', sènga'. Kapan ya Allah, Husna? Apa, Bi? Ya, apa aja. Terkadang makè nyambit ta' sopan. "Husna." "Apa?" Nah, ini ta' sopan. Makè ta' nyentak, ta' perana. "Apa?" Nah, ta' ollè. Kodhu sopan. Kènto atoranna syarè'at, atoranna Al-Qur'an. Mon sampèyan terro èkarenna'na Pangèran, mon sampèyan terro èkalèburna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer tello', maalos bhânta è bilâ mator dâ' orèng seppo duwâ'. Dhâddhi paalos bhânta ngadhebbhi orèng towa duwâ', jhâ' angghep abhânta moso orèng laèn, guys. Paalos. Oke. Pon. Nomer sanga', ngèmodhi dâ' nè'mat andi' orèng seppo duwâ' bân nyokkorè. Kènga'è. Bâdâ orèng towa duwâ' ghi' palèng lengkap. Kènga'è sokkor ko' emma' ghi' bâdâ, embu' ghi' bâdâ. Èngghi, sabimbingnga bâdâ. Jhâ' la bhânta sabâ bhâi. Mara sabâ bhâi. Andi' emma' so embu', lebur engko' senneng andi' emma' so embu', nyaman engko' malè bâlânjhâ, jhâ' bhânta panèka. Kan kasih sayang orèng towa panèka mon kodhu sokkor rèn bi' sampèyan. Panèka. Pon. Nomer 11, majembhâr mowa, jhâ' parengngot è ajunanna orèng seppo duwâ'. Èngghi, dhâddhi kapan la nyaman ngadhep orèng towa, pabinar. Mala mon kèra ta' binar, araop ghâllu. Mala orèng towa jhelling, senneng ajhelling mon sampèyan. Èngghi, mon sampèyan nyaman ghâllu marengngot, èngghi mon sampèyan raddhin ghi' pendhâ' nyaman marengngot orèng raddhin, bât raddhin. Tapè mon kodhu bâ'-jubâ' marengngot, padâ din-dâdin. Èngghi. Pon. Majembhâr mowa, jhâ' marengngot è ajunanna orèng seppo duwâ'. Nomer 11. Nomer 13. Nomer 12. Sampèyan na'-kana' sè pernah ngajhi madrasah, andi' kitab panèka saè. Ghâbây ca'-bâcaan. Rèng ngajhi panèka kodhu ka pangajiân. Neng-neng. Kajhâna', neng-neng. Ayo, neng-neng dinna'. Tang na'-ana' kabbhi kalèmar, yâ. Neng-neng. Santai adâ'na. Sapanèka. Panèka ajaranna Kanjeng Nabi Muhammad sapanèka. Nomer 12, angkara atè dâ' ngamri ridhona rèng seppo duwâ'. Dhâddhi atè panèka malolo andi' rencana terro masennengnga rèng towa duwâ'. Ghi. Sènga' masenneng rèng towa duwâ', sènga' bânnè so pèssè. Sènga' bânnè so dhunnya, rèng towa duwâ' panèka parlakowaghi rèng towa duwâ' samestèna kadhi ponapa rèng towa. Makè la èpakarèn pèssè mon èca'-tanca' bi' ana'. Makè la èladhinè ghi' bhâkal masakè' mon ghering, mon bi' ana'na èca'-tanca', ta' bi-sarbi. Senneng sampèyan nèka? Senneng nèka? Nomer 13. Ta' ollè ajhâlân è ajunanna orèng seppo duwâ', kecuali aladhinan. Kènto tatakrama dhi Pangèran panèka. Tatakrama dhi Kanjeng Nabi Muhammad. Mala panèka èka ta' sukses. Mon ta' lèbâdhân è adâ'na rèng towa duwâ', èka ta' andi' lako gagal, andi' kako gagal, gara-gara panèka. Dhâddhi, panèka koncina ponapa? Èka sukses, jhâ' ajhâlânan è adâ'na orèng towa duwâ', kecuali aladhinan orèng towa duwâ'. Ampon. Nomer 14, jhâ' ngocèngan kalakowan bhâghussa dâ' orèng seppo duwâ'. Arapa jhâ' ngocèngan? "Ah, mbok la ta' bu sakalè salako. Ghellâ' ghi' lagghu èpasapowan. Mara sapowan ko' ghi' èpangarè'. Marè ngarè' ghi' èpamandi'in sapè. Anu sèrè, orèng apa jârèya ma' ta' tolèsan orèng?" Nèka ngocèng bhâghussa, ta' ollè. Palèng nyaman sampèyan cè' lesso, "Ma', ta' langkong, Ma'. Marèn ton-toron asar kèng cè' payan." Sapanèka nèka. Tapè mon cèng-ngocèngan ta' ollè. Ta' ollè. Sè ollè ngocèng karo orèng towa. Ghuru. Jhâ' omatowa, Cong. Kakè syahadat dhi engko', Cong. Ollè orèng towa. Sèra polè? Orèng towa ka ana'. Kakè bi' sèngko' èdhi'-bâdhi'. Kakè bi' sèngko' èkan-pakanè. Satèya kakè malangka ka sèngko', èocèng. Ollè. Orèng towa ka ana'. Suami ka istri ollè. Lè', kakè rè, ma' pas tadâ' karè napa kakè bi' engko' èdin-ladin lintar. Ma' pas anganga malolo kakè, Lè'. Pahaman bi' sakè'. Kodhu, Kodhu ocèng panèka. Jhâ' matowa. Èngghi. Panèka rèng suami ka istri. Pas pasèra polè sè ngocèng? Ghuru ka santrè. Pas pasèra polè? Pangèran ka makhluk. Sènga', pakana kakè jârèya, ènoma kakè jârèya, erron kakè jârèya, odi'na kakè jârèya, molaè dâri ujung rambut sampè' ujung kaki. Jârèya dhi' sèngko' ca'na Pangèran. Kènga'è, "Wadzkuru ni'matallahi," bânnya'. "Wasyukuru," bânnya' neng Al-Qur'an. Kènto, Allah Ta'ala, sakalangkong engko' èocèng bi' Pangèran. "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan." Bânnya' nè'mat-nè'mat Allah sè ghung-aghung sè èbâghi ka manossa bi' Allah Ta'ala, èocèng bi' Allah Ta'ala. Ollè, sèra'an Allah ka makhlukka, orèng towa ka ana'na, suami dâ' ka istri, ampon ghuru ka santrè. Rèng towa ka ana'na. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab. Pangajiân totop, mandhâr bâdâ manfaatna. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ayo, setel ghâllu rèya, orèng molè rèya. Mat Hafi. Mat Hafi. Ya. Wa lagi HP di sana. Molaè dimma jârèya koca jârèya? La setel sakalambhina. Nyetel ya, jârèya. Aro, aro.